Kardom Karbi Anglong, pini ke ilitum Karbi alamthe le chethan nam lonang. Ilitum Karbi alam ke isonvet alam mate isonvet ahormu amen, sonni sonthom amen do. Lapen neli jongsi kopine alamthe kaningje kechokche kele doikok pulo tangte nanglitum neliphan di-ekpo pusi neli ahin pen ning chethe ponlo. Tangte padardepin pen labangso video le pangcheng phit lonang. Phinu mate luthe. Luthe henlo phinu lo, phinu henlo luthe lo. Bikon henlo bithi lo, bithi henlo bikon lo. Supreme henlo Menduram lo, Menduram henlo Supreme lo. An henlo choran lo, choran henlo an lo. Kasu henlo kapleng lo, kapleng henlo kasu lo. Theso henlo homsera lo, homsera henlo theso lo. Karbi henlo arleng lo, arleng henlo Karbi lo. Lasi ilitum lahai alamthe pusitame kachini kenangsot lapen ning kachibi kenangsot. Athe ilitum Karbi alamthe ke isonvet alamsi sonni sonthom do. Athe ilitum Karbi alam ke alam lir lapen alam plang pu do. Lasi ilitum kachini kenangsot. Lasi kadokave Karbi Anglong arat adome thakme pini avideo abangke la-an lo. Lasi mo next video le ako ilitum chetong thu. Tangte kadokave Karbi Anglong arat adome thakme. Kardom.